OK. Cwestiwn cyntaf sydd gen i ar ein cyfer ni bore yma, pam Pentecost? Pam bod ni'n galw y Pentecost yn Pentecost? Pwy sy'n gwybod? Mae cliw yn y gair, neu'n y rhan y cyntaf o'r gair pente. Os yna eiriau eraill i chi blant yn gyfarwydd o nhw, sydd yn dechrau gyda pente? Os geith mae plant barfog yn cael ateb hefyd os maen ymlaen, mae'n debyg. Pentagon, da iawn. Felly beth yw'r cliw yn y gair? 5. Yn benodol, Pentecost, 50. 50. Y rheswm ni'n galw fe'n Pentecost, y digwyddiad yma yw achos bod e wedi digwydd 50 diwrnod ar ôl Sul y Pasg, ar ôl atgyfodiad Iesu. A felly mae rhaid i ni ofyn y cwestiwn os pam? Pam fod e wedi aros 50 diwrnod? Mae'n bach yn od, nag yw e, pan chi'n meddwl am y peth. Pam fydde fe wedi aros 50 diwrnod? I'r disgyblion, oedd hwnna'n amser hir, credwch neu beidio, i fod heb Iesu ac yn aros am yr ysbryd glân. Os byddech chi'n ei sefyllfa nhw yn teimlo, come on, i ni'n aros amdano ti. Nawr, pam hynny felly? Pam fod Iesu wedi aros 50 diwrnod cyn danfon yr ysbryd glân? Os unrhyw un yn gwybod i ddechrau, i weld os chi'n gyfarwydd? Os unrhyw un yn gallu dyfalu pam bydde Iesu wedi aros 50 diwrnod? Chi ddim digon dewr. Na i weithio chi. Was it something to do with the harvest? Arbennig, well done. Yes. Mae ynglyn â'r cynheuaf a gwyl y cynheuaf. A beth yw'r pwynt cyntaf sydd gen i bore yma yw fod yr amseru yma yn dangos rhywbeth i ni ynglyn â amseru perffaith Duw. Nid damwain yw bod e'n dod 50 diwrnod ar ôl Sul y Pasg, ond cynllun Duw o'r dechrau. Fi eisiau mynd â chi nôl i Exodus 12. Chi'n cofio'r hanes? Duw yn dod â'r Israeliaid mas o'r Aifft. Chi'n cofio'r hanes yna, fi'n siŵr. Ac yn yr hanes yna, chi'n gwybod beth mae Duw trwy Moses yn dweud wrth y bobl? Mae'n dweud wrthyn nhw, wrth gwrs, i fwyta oen a llosgi gweddill yr oer yn gyfan gwbl, cael ei hunan yn barod a cael ei hunan yn barod i fynd mas, ond ar ôl cael ei cymryd mas o'r Aifft, yn adnod 24 o Exodus 12, mae'n dweud hyn. Cadwch y ddefod hon yn ddeddf i chi a'ch plant am byth. Yr ydych chi gadw'r ddefod hon pan ddewch i'r wlad y bydd yr arglwydd yn ei roi i chi yn addewid. So pan o'n nhw'n mynd i dderbyn y wlad yma, oedd Duw wedi bwriadu iddyn nhw gael, o'n nhw fod dathlu y Pasg. Ond nid yn unig hynny, oedd Duw wedi rhoi cyfarwyddiadau eraill iddyn nhw. O'n nhw hefyd, wrth ddathlu'r cynheuaf, i fod dod â blaenffrwyth y cynheuaf, sef y ffrwyth cyntaf byddech chi'n casglu, adeg y cynheuaf, a'i roi yn aberth i Dduw. A chi'n gwybod beth arall o'n nhw fod wneud fyna, sy'n swnio'n bach yn od, chwifio fe ger bron Duw, wefo fe ger bron Duw. Okay? Ac wrth iddyn nhw'n wneud hynny, mae'r Beibl yn dweithio ni, oedd Duw yn derbyn ei offrwm nhw'n derbyn yr aberth yma neu'r rhodd yma. Ac yna, 50 diwrnod ar ôl hynny, o'n nhw fod dod a dathlu y cynheuaf, dod â rhan o'r gweddill y cynheuaf, a dod â fe ger bron Duw. Felly, triwch ddeall a darlunio yn eich pen nawr, o gyda chi dathlu'r Pasg wrth ddod mewn i'r wlad y ddaddewid, wedyn y blaenffrwyth a wedyn y cynheuaf. Hefyd, adeg y blaenffrwyth, peth arall o'n nhw fod wneud, oedd aberthu oen dinam blwydd oed yn gyfan gwbl. Okay? A falle bod chi'n meddwl, pam bod ti'n sôn am hyn? Wel, mae'r Iddewon yn Jerusalem, 50 diwrnod ar ôl y Pasg, wrth gwrs. Pam? Am ei bod nhw yn dathlu y cynheuaf. Dyna pam, os wnaethoch chi sylwi yn adnod 5 yn actau,
Bydd e'n dweud wrthyn ni bod yn Jerusalem, yn preswylio yn Jerusalem, bobl ddiwiol o bob cenedl dan y nef. Maen nhw yna am reswm, maen nhw yna i ddathlu y cynheuaf. Ac yn ddiddorol, mae Paul yn 1 Corinthiaid 15 yn clymu hynny i gyd i mewn gyda beth mae Iesu wedi wneud dros ei bobl. Os byddech chi'n edrych ar 1 Corinthiaid 15 adnod 20, mae hwn yn fersiwn Bible.net, jyst i symleiddio fe tam bach. Mae'n dweud hyn, ond y gwir ydy bod y Meseia wedi ei godi yn ôl yn fyw. Mae e fel y ffrwyth cyntaf neu y blaenffrwyth i ymddangos adeg y cynheuaf. Fe ydy'r cyntaf o lawer sy'n mynd i gael ei cyfodi. A felly mae Iesu'n cael ei ddisgrifio nid yn unig fel yr aberth Pasg, ond hefyd fel y blaenffrwyth yma, yr un sydd wedi cael ei atgyfodi, ac fel yr un sydd y cyntaf o lawer fydd yn cael ei atgyfodi. Oherwydd fod Iesu wedi cael ei atgyfodi, oherwydd fod Iesu a'i aberth yn dderbyniol ger bron Duw, mae llawer o rai eraill yn gallu cael ei atgyfodi hefyd a bod yn gynheuaf, os liciwch chi, yr arglwydd. Ac felly nid damwain yw'r amseru yma, ond mae e'n symbolaidd. Mae'r hyn sy'n cael ei ddarlunio yn yr Hen Testament yn gysgod o beth mae Iesu wedi bwriadu yn y Testament Newydd fan hyn wrth i ni ddathlu y Pentecost, sef oherwydd aberth Crist, oherwydd fod wedi atgyfodi yn flaenffrwyth, mae yna gynheuaf, mae yna fwynhau a profi nawr cynheuaf eneidiau drwy waith Iesu Grist. A dyw e ddim yn ddamwain felly. Mae e'n hefyd, wrth gwrs, yn amseru perffaith oherwydd ar adeg y cynheuaf. Maen nhw'n dathlu y cynheuaf llythrenol, maen nhw i gyd yna mwyn gallu profi y Pentecost, mwyn gallu profi'r Ysbryd Glân yn gweithio. A mae hwnna, ddo'n ni'n ôl at hyn yn y trydydd pwynt, mae hwnna'n dangos gras Duw. Mae yn dod ar dyrfa i mewn. Fe sy'n casglu pobl i mewn fel bod nhw'n cael profi'r Ysbryd Glân. Felly dyna'r pwynt cyntaf, amseru perffaith Duw. Does dim byd yn ddamwain. Dyw e ddim wedi anghofio am y disgyblion am 49 diwrnod. Dyw e ddim fel petai yn trial profi nhw. Dim byd fel yna. Na, mae e'n rhan o'i fwriadau. Yn ail te, presenoldeb Duw yn arbennig fan hyn. Mae presenoldeb Duw yn cael ei amlygu ni wrth gwrs. Mae e'n dod ac yn presenoli ei hun. Nid nawr yn unig ymhlith ei bobl, ond yn ei bobl. Mae e'n cymryd cam arall. Ac yr arwydd o hynny i ni yn y darn yw, yn gyntaf, y tafodau tân, ond yn ail, canlyniadau hynny. Sut dyn ni'n gwybod bod nhw wedi cael eu llenwi gyda'r Ysbryd Glân? Mae yna newid ynddyn nhw. Mae'r newid yn amlwg, mae'r newid yn glir gobeithio i ni. Dyma mae'n dweud adnod 1 i 4, ar ddydd cyflawni cyfnod y Pentecost yr oeddent oll ynghyd yn yr un lle, ac yn sydyn fe ddaeth o'r nef sŵn fel gwynt gymus yn rhithro, ac fe lanwodd yr holl di lle roeddent yn eistedd. Nawr, hyd at y pwynt yna, y cwbl i ni'n dod i ddysgu yw fod yr Ysbryd Glân wedi dod a wedi dod i'w plith nhw, i'r un stafell â nhw. Ond y peth anhygoel yw, mae'n gwneud mwy na hynny. Ymddangosodd iddynt dafodau fel o dan yn ymrannu ac yn eistedd ar bob un ohonynt, a llanwyd hwy oll ar Ysbryd Glân. Y pwynt mae'r Ysbryd Glân eisiau ni ddeall, a Duw eisiau ni ddeall fan hyn, yw wrth i'r ysbryd dod, mae'n ymrannu, dychmygwch nawr, fflam o dan yn rhannu'n sawl fflam ac yn dod ar ben bob disgybl. Fel bod y disgyblion eraill i gyd yn gweld pob un o'r disgyblion gyda fflam o dan uwch i pennau nhw. Fel bod nhw gyd yn deall beth sy'n digwydd fan hyn. Mae Duw yn dod ac yn presenoli hynna'n, nid jyst rhywle o gwmpas rhai, ond ar ben bob un. Pob un. Ac yna, dechreuasant lefaru a thafodau dieithr fel yr oedd yr ysbryd yn rhoi lleferydd iddyn nhw. Maen nhw'n dechrau siarad mewn ieithoedd gwahanol. Nawr, mae Duw, ers y dechrau,
wedi presennoli ei hunan ymhlith ei bobl. Dyw hwnna ddim yn rhywbeth newydd. Ac yn ddiddorol, mae wedi gwneud sawl tro fel tân yn yr Hen Testament. Os byddwch chi'n mynd nôl i'r Hen Testament, sut nath e ymddangos i Moses? Perth yn llosgi, ond ddim yn difa, tân byw. Wedyn, sut nath e arwain yr Israeliaid mas o'r Aifft? Colofn o niwl a tân. Pan mae Moses yn cwrdd, neu Duw rili, yn cwrdd â Moses ar fynydd Sinai, cyn iddyn nhw gael yr Hen Testament, mae'n dweud bod e'n dod lawr mewn tân. Sawl tro mae e'n dod fel tân. A nid yn unig hynny, yn yr Hen Testament, mae e'n galw ei hunan yn dan sydd yn ysu, neu tân ysol, yn Saesneg, consuming fire. Beth mae'n darlunio i ni? Ei gryfderau, ei sancteiddrwydd fod e'n un sydd yn gallu llosgi a difa, ond hefyd yn un sy'n gallu puro. Fod e mor ymys, mae e fel tân. Dyna'r darlun i ni. Fod e'n llawn nerth. Ond nawr, yr rhyfeddod yw fod y tân yna o'r nefoedd wedi dod i fyw mewn pobl gwan fel ni. Fod y tân yna, y nerth, wedi dod i breswylio nid wrth ymyl ei bobl, ond yn ei bobl. Mae wedi dod â tabernaclu, gwneud ei gartre yno ni. Ydyn ni'n heiddi hynny? Na. Ydyn ni'n gallu gwneud unrhyw beth i heiddi hynny? Na. Mae e'n rhodd o ras. Ond beth mae hynny'n golygu yw fod y Duw byw nawr yn aros ymhlith ei bobl. Yn yr Hen Testament, oherwydd fod yr arglwydd yn sanctaidd a fod pobl ddim yn lan, doedden nhw ddim yn gallu dod at yr arglwydd. Ond nhw'n methu dod at Dduw. Dyna pam oedd gyda chi'r llen y deml, os chi'n cofio, oedd yn stopo nhw rhag mynd mewn. A dim ond yr arch o ffeiriau unwaith oedd yn cael mynd mewn tu ôl. Oedd problem. Oedd Duw ymhell i ffwrdd yn yr ystyr hynny. Ond nhw'n methu profi fe wyneb yn wyneb. Wel, i ni'n cael nawr y fraint, y rhyfeddod, y wyrth, oherwydd ein bod ni wedi cael ein gwneud yn lan, ein gwneud yn dderbyniol, o gael profi'r ysbryd yno ni. Sy'n golygu nawr bod ni yn gallu cerdded gyda'r arglwydd. Yn ein harwain ni, yn siarad gyda ni, yn arglwydd ar ein bywydau ni, fod yn cael y pwynt canolog yna yn ein bywydau ni. Mae'r newid yn y disgyblion, nag yw e, mor glir, mor amlwg, gobeithio i ni. Maen nhw'n mynd o fod, a mae hwn yn cael ei ddarlunio ar ddechrau actau hefyd, o fod yn ofnus, yn cloi eu hunan mewn un stafell, i nawr fod yn un person, Pedr, y boi oedd yn ofn pan oedd merch yn gweithio fe, nag yfe ti yw un o ddilynwyr Iesu Grist ac yn gwadu Iesu. I fod yr un nawr sydd yn sefyll o flaen miloedd ac yn dweud, chi wedi croeshoelio Iesu Grist arglwydd y nef. Na chi wahaniaeth mewn person. A chi'n gwybod, un o'r pethau oedd wedi taro fi fwyaf wrth i fi baratoi yw mae'r ysbryd glân yn ein nerth i ni ac yn rhoi'r arfau, y tools, y weapons sydd ei angen arno ni i gyflawni'r pwrpasau mae'n ei galw ni iddyn nhw. Okay? Beth bynnag yw'r alwad, mae e'n rhoi'r hyn sydd ei angen i'w cyflawni nhw. Felly yn yr achos yma, gyda chi'r holl iddewon o genhedloedd gwahanol. Maen nhw gyd yn siarad ieithoedd gwahanol. Beth sy'n angen? Bod nhw'n clywed mawrion weithredoedd Duw yn ei iaith ei hunain. Mae hwnna'n bwysig i'r arglwydd yn amlwg, mae yna. A felly, beth sy'n digwydd? Mae e'n rhoi'r arfau i'r disgyblion i gyflawni'r pwrpas yna, i amlygu ei nerth. Ond nid dyna'r peth mwyaf impresif. Nid dyna'r peth pwysicaf fan hyn. Y peth mwyaf rhyfeddol sydd yn digwydd fan hyn yw fod Pedr yn cael ei nerthu a'i alluogi
A trwy ei airau, mae calonnau'n cael ei newid. Allai ddim pwysleisio hyn digon. Os ych chi unrhyw beth fel fi, bydde rhywun yn gofyn y cwestiwn i chi, be bydde well ganddo chi? Okay? 2 opsiwn. Allai einau roi rhyw dablet i chi sy'n golygu bod chi'n gallu siarad unrhyw iaith yn y byd. Okay? A chi'n gadewis e? O, bydde Joseph wrth i fod. Siarad Japanese. Oh, great. Just cymryd tablet. Oh, gwych. Neu, bod chi'n gallu cymryd tablet a mae'n eich chi'n gret yn esbonio'r efengyl i rywun. Galluogi chi esbonio'r efengyl i rywun, a nid jyst esbonio'r efengyl i rywun, mewn ffordd sydd yn dod â bywyd iddyn nhw, sydd yn newid calonnau rywun. Pa un sydd fwyaf impresif, chi'n meddwl? Pa un sy'n fwyaf anodd, chi'n meddwl? Y gwir yw, ni'n gallu cael ein distractio fan hyn mewn gwirionedd gyda yr ieithoedd yma. Dyw hwnna ddim yn achub nhw. Chi'n sylwi? Dyw hwnna ddim yn achub eneidiau. Dyw nhw ddim yn cael ei achub trwy fod nhw'n clywed mawrion weithredoedd Dyw yn ei iaith ei hunan. Os rhywbeth, i'r gwrthwyneb. Achos be mae hwnna'n arwain at yw bod nhw'n meddwl, maen nhw'n feddw. Neu maen nhw'n confused. Dyw hwnna ddim yn achub. Mae'n cyrraedd rhyw bwynt. Mae'n amlygu gwirioneddau Dyw iddyn nhw, ond nid dyna sy'n newid calon. Be sy'n newid y galon yw bod nhw'n clywed am Iesu Grist. Bod nhw'n clywed am yr efengyl. Hwna sydd yn datgloi, os liciwch chi, y galon. Dyna lle mae'r ysbryd glân yn dod ac yn anadlu bywyd i mewn i rai sydd yn gwrando. Sydd yn dwysbigo'u calon nhw. A felly mae eisiau ni fod yn ofalus yn dos e. Pan i ni'n gweddio am nerth yr ysbryd, os i ni'n onest, bydden ni wrth yn bodd yn derbyn nerth yr ysbryd i wneud pethau goruwch naturiol. Pethau amazing, achos i ni'n meddwl, petai hynny'n digwydd, heb os na goni bai fydde pobl yn troi mewn. Falle wir, ond bydden nhw dal yn gweud pethau fel, maen nhw'n feddw, neu cyd-ddigwyddiad, neu ffactorau eraill. Dyw hwnna yn ei hunan ddim yn achub. Falle bod e'n gam at achubiaeth, ond nid dyna sy'n achub. Be sy'n achub yw bod nhw'n dod i ddeall pwy yw Iesu Grist. Beth mae Iesu Grist wedi wneud ei mwyn nhw. A beth mae hynny'n ei olygu amdani nhw a'i hangen nhw am achubiaeth. A mae'n taro person, Pedr o bawb. Pedr, yr un sydd newydd wadu Iesu Grist. Fe yn derbyn nerth i allu sefyll o flaen y dyrfa mae gyd ac esbonio iddyn nhw. Dyma be sy'n digwydd. Dyma pwy sydd ar waith fan hyn. Dyma'r rheswm mae hyn i gyd yn digwydd. A chi'n sylwi beth mae Pedr yn wneud? Dyw e ddim yn rocket science. Mae e'n esbonio iddyn nhw. Edrychwch, mae beth sy'n digwydd nawr, nid yn gyd-ddigwyddiad, nid yn rhywbeth odd, ond mae beth oedd Dyw yn dweud oedd yn mynd i ddigwydd yn Joel. Dyle bod chi'n disgwyl hyn. Chi Iddewon, oedd Iddewon i fod yn gwybod i Beibl. Felly bydde fe'n pwyntio nhw nôl at Joel, yr hanes glywson ni amdano, a dweud, edrychwch, chi wedi clywed bod hyn yn mynd i ddigwydd, a mae'n digwydd o'ch blaenau chi. Ond chi'n gwybod hefyd beth ddigwyddodd i Iesu, mae hwnna wedi cael ei ragfynegu, ragddweud yn y Beibl hefyd. Edrychwch yn ôl i beth oedd Dafydd yn dweud. A beth mae'n gwneud yn syml iawn yn nerth yr ysbryd yw esbonio pwy yw Iesu. Yn ôl yr addewid o'r dechrau. A mae'n clymu hwnna mewn ac yn cymhwyso fe i'w hangen nhw. Chi wedi gwrthod, chi wedi croeshoelio y Meseia. A mae yna wers i ni'n fyna. Dyw be mae Pedr yn wneud ddim yn rocket science, ond mae angen nerth arno fe i allu gwneud hynny. Ga i ofyn y cwestiwn. Ydych chi'n gofyn am nerth yr ysbryd glân? Ydych chi'n gweddio am nerth? Ydych chi'n gofyn ysbryd nertha fi heddi i fod yn dyst i ti? Ac i wneud yr hyn ti'n fy ngalw fi i wneud. Nid jyst pan ni'n meddwl am ein hunain ac am
i fuddod ac am fyw i Grist, ond yn enwedig am y fraint sydd gyda ni fel Pedr o wneud Crist yn hysbys, i sôn am Iesu Grist. A dyn ni'n ceisio'r ysbryd sydd ar gael i ni, nerth yr ysbryd. Mae e'n rhyfeddod bod e'n defnyddio pobl fel ni. Nid damwain yw e, ond dewis Duw yw e, bod ni yn dod yn llestri i amlygu Iesu Grist i eraill. A beth oedd yn taro fi wrth baratoi oedd, os byddech chi'n rhoi dewis i rywun, fel ni'n dweud yn gynharach, einau bod chi'n gallu siarad unrhyw iaith byddech chi moyn, fel nath rai o'r disgyblion fan hyn, y disgyblion i gyd gyda'i gilydd ar y dechrau, neu bod chi'n cael bod fel Pedr. Bod yr arglwydd yn eich defnyddio chi'n y fath ffordd, pa un fyddech chi'n dewis? Beth sy'n rhyfeddol yw, does dim rhaid dewis. Mae'r arglwydd yn ôl yr angen ac yn ôl ei fwriadau yn mynd i dywallt ei ras a'i nerth i gyflawni beth bynnag yw'r alwad mae'n ei roi i ni. Sydd hefyd yn golygu, wrth i ni edrych ar y gair a be mae'r arglwydd yn ein galw ni iddo fe, dyle fe ddim bod yn daunting i ni. Be dwi'n golygu gan hynny yw dyle fe ddim yn llethu ni. Oherwydd dyw e ddim yn ein galw ni wneud e yn ein nerth ein hunain. Mae'n ein galw ni wneud e ac yn rhoi nerth i ni, yn rhoi y gallu. Mae'n rhoi y tools bob tro. Os byddwn ni'n gofyn i chi adeiladu wal, a dim wneith o, gallwch chi checio Owen ar y diwedd, reit? Os ydyn ni'n gofyn i chi adeiladu wal, mas o unrhyw ddeunydd, a bod dim tools gyda chi, chi'n mynd i stryglo. Dim trowels, dim mixers, neu dim drills a screws, bydd e'n disaster. Ond, os yw rhywun yn rhoi y deunydd a tools i chi, mae e'n bosib, nag yw e? Dim ond i chi rando ar y person yna, a rhoi'r cyfarwyddyd. Yn yr un ffordd mae'r tools yn cael ei roi i ni. Popeth sydd ei angen yn cael ei roi i ni trwy'r gair ac yn yr ysbryd glân. A dyn ni'n pwyso arnyn nhw. Neu dyn ni'n trial ymlwybro yn ein nerth ein hunain. Felly clod i Dduw bod e ddim just wedi dod, a mae'n rhyfeddod bod e wedi dod i'n plith ni. Ond bod e wedi dod i breswylio yno ni, yn ein calonau ni. Bod e wedi dod mwyn ein newid ni, ein breintio ni, i fod yn llys genhadon i Iesu Grist. A'r pwynt ola i ni'n gweld gras rhyfeddol Duw ar adeg y Pentecost. Mae e'n amlygu ei ras i ni, fel o'n i'n dweud ar y dechrau, yn gyntaf, yn dod â'r tyrfaoedd i mewn. Dyw e ddim yn dangos favourites, mae gyda fe bobl o bob cenedl yn dod reit o'r dechrau i berthyn i'w eglwys e. Pawb o bob cenedl yn dod ac yn cael profi o'i rasau. Fel ni wedi bod yn gweld yn Rhufeiniaid 3 a 4, y rhodd yma o ras. Dyna yw ffydd yng Nghrist a cael ein cyfiawnhau, rhodd o ras yw e. Nid rhywbeth i ni wedi heiddi, nid cyflog am rhywbeth i ni wedi wneud. A mae pob cenedl o bob iaith yn gallu dod i mewn. A mae'n rhyfeddol, yn ei ras, mae e'n clymu pawb at ei gilydd. Bydde fe wedi gallu gwneud e ffordd arall, bydde fe. Nid dod â pawb i mewn, ond anfon pobl mas yn unig. Ond nid dyna mae'n ei, mae'n dod â pawb i mewn fel symbol i ni. Un eglwys, un grŵp o bobl nawr, a'i identity nhw yw pobl Iesu Grist. Fel ni'n darllen, mae Paul yn dweud yn nes ymlaen, does na ddim iddew neu roegwr, yn hytrach i ni nawr yn un yng Nghrist. A mae hwnna'n bwysig. Pan ych chi'n dod yn Gristion, mae gyda chi identity uwch, identity gwell, pwysicach na unrhyw identity oedd ganddo chi gynt, sy'n eich clymu chi gyd at eraill, sef ein bod ni yng Nghrist Iesu. Clod i Dduw am hynny. Mae'n golygu bod yna heddwch rhyngo ni, bod yna undod dofn, bod ni'n cael ein clymu gyda'r un pwrpas a'r un gôl mewn bywyd, sef i fyw i garu Iesu, ac i fyw i'w glodfori fe ac i ledeini ei deyrnas e. Fe yw ein gôl ni nawr, nid fi. Os i ni gyd gyda'n pwrpasau yn hunain, i ni gyd yn mynd off yn ffordd yn hunain ac yn neud beth i ni moyn. Ond yn hytrach nawr, i ni gyd ar yr un trywydd. Mae hwnna'n fendigedig. Ac yn ogystal â hynny,
Nid yn unig yn ni'n gweld gras Duw yn ein uno ni, ond i ni'n gweld gras Duw just yn yr efengil, nag yni. I ni'n gweld gras Duw yn yr efengil ei hun. Sylwch adnod 22-24 i ddechrau. Mae'n dweud, bobl Israel, clywch hyn, sôn yr wyf am Iesu o Nazareth, gŵr y mae ei benodi gan Dduw wedi ei amlygu i chi drwy wirthiau a rhyfeddodau ac arwyddion a gyflawnodd Dduw trwyddo ef yn eich mysg chi fel y gwyddoch eich hunain. Mae'n dweud gyntaf, fi'n siarad nawr am Iesu, un sydd wedi cael ei benodi gan Dduw, ei ddewis gan Dduw, a wedi amlygu i chi trwy y ffordd o ddim byw ac yn gwneud pethau rhyfeddol. Adnod 23, yr oedd hwn wedi ei draddodi trwy fwriad penodedig ar rhagwybodaeth Duw. Be mae'n dweud fan yw, oedd Duw wedi ddewis cyn chi i gyd. Oedd ei dewis o'r dechrau. Gras Duw. Oedd e'n gwybod beth o'n i'n mynd i fod fel, a nath ei ddewis ein achub ni trwy Iesu o'r dechrau. Ac fe groeso Iaso chi ef trwy law estroniaid a'i ladd. Ond cyfododd Duw ef gan ei ryddhau o wewyr angau, oherwydd nid oedd dichon i angau ei ddal yn ei afel, oedd ddim digon cryf i ddal yn ei afel. Ac yn yr un ffordd eto wedyn, adnod holl di Israel yn sicr fod Duw wedi gwneud yn arglwydd ac yn feseia yr Iesu hwn a groeso'r Iaso chi. Pan glywsant hyn fe dwysbigwyd yn ei calon a dywedasant wrth Pedr a'r apostolion eraill, beth a wnawn ni gyfeillion? Meddai Pedr wrthynt, edif ar hewch, newid cyfeiriad, troi at Dduw yn lle parhau yn eich pechod, a bedyddiau'r pob un ohonoch yn enw Iesu Grist maddeuant eich pechodau, ac fe dderbyniwch yr ysbryd glân yn rhodd. Oherwydd i chi y mae'r addewid, mae'n dweud. Chi'n sylwi, eto, i ni'n gweld cymaint o ras Duw. Yn gyntaf, i ni'n gweld bod nhw wedi gwneud y mistêc mwyaf gallech chi wedi wneud, croeshoelio Meseia Duw. Y peth gweithio bosib. Ac eto, fel mae wedi darlunio iddyn nhw, dyma fwriad Duw o'r dechrau. Ond mae gras ar gael. Beth y nawn ni? Dychmygwch os bydde Pedr wedi ateb trwy ddweud, rhy hwyr. Rhy hwyr, chi wedi croeshoelio fe. Too late, sy'n pwynt o nôl nawr. Sy'n bu gwath os pan chi'n sylweddoli bod chi wedi gwneud rhywbeth o'i le, a mae rhy hwyr. Ond dyw e ddim yn dweud hynny. Beth mae'n dweud? Trowch at yr arglwydd. Trowch at yr arglwydd sydd wedi concro pechod, concro angau, oherwydd dyma'i fwriad ar eich cyfer chi bod e'n marw, bod e'n atgyfodi. A nid yn unig bod e ar gael, ond mae'r addewid i rhai sydd yn galw ar yr arglwydd. Dyma mae'r arglwydd eisiau. Mae e eisiau bod chi'n dod. Sylwch, oherwydd i chi mae'r addewid ac eich plant, ac i bawb sydd ymhell, pob un y bydd yr arglwydd ein Duw ni'n ei alw ato. Dyma mae e eisiau yw bod ni'n dod. Bod ni yn profi maddeuant pechodau a'r ysbryd glân yn rhodd. A felly mae rai gofyn y cwestiwn, ydych chi wedi troi at Dduw? Ydych chi wedi troi at yr arglwydd Iesu? Ydy farhau am y ffordd chi wedi byw mewn anifyfdod iddo fe, yn byw eich mwyn eich hunan, fel arglwydd eich bywyd eich hunan. A wedi sylweddoli, mae beth mae Pedr yn dweud wrth y dyrfa fan hyn, mae'n dweud wrthyn ni. Mae'n pechod ni wedi croeshoelio Iesu Grist. Mae'n pechod ni, dyna pam mae Iesu wedi gorfod marw, a mae'n pechod ni, nid jyst ei pechod nhw, ond ei fod e'n dymuno i ni brofi maddeuant, ei bod e'n dymuno ni brofi yr ysbryd glân nawr yn preswylio yno ni fel rhodd. Mae'r arglwydd yn rhoi gras ar ben gras i ni. Nid yn unig bod wedi danfon Crist, nid yn unig bod wedi ateb yr angen, ond bod e nawr yn tywallt yr ysbryd i'n trawsnewid ni hefyd. Petaw ni yn y byd yma, ar ôl cael ein achub, ar ein pen ein hunan, byddwn ni fel y disgyblion ar ôl esgyniad Iesu Grist. Dychmygwch hynny. Petaw ni fel y disgyblion, byddwn ni'n ofn, yn ddigyfeiriad, yn ddinerth, ond i ni ddim. Oherwydd mae'r arglwydd wedi dod ac wedi preswylio. Un peth pwysig i orffen, nid pwynt, ond just a side point. Sdim byd sydd yn ablu rwystro gwaith a chynllun Duw.
Sdim byd sydd yn ei rwystro fe. Beth bynnag yw'r broblem, mae e'n delio gyda fe yn a trwy'r ysbryd glân. Y fan hyn nawr, oedd gyda chi'r holl genhedloedd gwahanol yma, ieithoedd gwahanol. Gallai fe wedi bod yn wal yn broblem, ond mae'r ysbryd glân yn ateb y broblem, yn delio gyda'r broblem. Yn datrys y broblem. Mae yna bobl sydd yn anwybodus ynglyn â'r efengyl. Dyna'r ail broblem yn y darn yma. Ac yn cwestiynu beth sy'n digwydd yn y disgyblion. Beth mae'r ysbryd glân yn gwneud? Dod yn ei nerth ac yn defnyddio Pedr i amlygu'r efengyl iddyn nhw, a'i hachub nhw. Chi'n gweld, ym mhob achlysur mae yna ateb trwy'r ysbryd glân. Nes i sôn am hyn pan oedden ni'n edrych ar Ioan 17. Mae Iesu yn ei weddi ar chofferiadol, os chi'n cofio, pan mae ar fi'n mynd i'r groes, mae'n gweddio dros ei ddisgyblion, mae'n gweddio pethau specific, a bydden nhw'n dod yn un, a bydden nhw'n cael eu cadw rhag yr un drwg, a bydd llawenydd Crist yn cael ei gyflawni ynddyn nhw, a bydden nhw'n cael eu cysegru yn y gwirionedd, yr holl bethau yna, chi'n cofio? Mae'n gweddio pethau drostyn nhw. A'r ateb i'r holl bethau yna yw yr ysbryd glân. Yr ateb i'r holl bethau sy'n ddiffygiol ynddo ni, mae'n dod i ni trwy nerth yr ysbryd glân. Mae pob peth mewn gwirionedd yn dod i ni yn nerth yr ysbryd glân sydd ei angen arno ni. A mae'n bwysig cofio, wrth gwrs, mae nid rhywbeth sydd ar wahân i Iesu yw hyn, ond Iesu mewn ysbryd yn preswylio ynddo ni. Weithiau ni'n gallu meddwl rhywsyd bod nhw ar wahân, ond fel mae'n dweud yn Galatiaid 4, adnod 6 fi'n credu yw a chan ein bod yn blant, anfonodd Duw ysbryd ei fab un calonnau yn llefain Aba Dad. Ysbryd Iesu Grist sydd yn dod ac yn preswylio ynddo ni. Nid fod rhywsyd yn ar wahân, ond ei ysbryd yn preswylio yno ni. A fi'n cofio rhywun, a sa'n cofio pwy sydd yn wael, falle bod chi fel hyn, fi'n cofio beth o'n nhw'n gweud, sa'n cofio pwy o'n nhw, yn dweud, petai Iesu wedi aros ar y ddaear ar ôl yr atgyfodiad, bydde fe ddim ond wedi gallu, achos nawr mae e mewn cnawd, Iesu Grist, mewn cnawd. Cnawd perffaith, cnawd sydd wedi cael sydd yn y corff newydd atgyfodedig, fydd e ddim yn difa, ond mae mewn corff, nawr yn y nefoedd. Okay? Cofiwch hynny. Oherwydd hynny, petai e gyda ni nawr, bydde fe ddim ond yn gallu bod mewn un lle ar y pryd. Ond oherwydd gwaith yr ysbryd, mae'n gallu bod gyda ni i gyd, trwy'r amser. Braint yw hwnna. A felly os byddwn ni'n cael dewis bod Iesu mewn corff gyda ni, neu'r ysbryd glân gyda ni i gyd drwy'r amser, be byddwch chi'n dewis os chi'n gall yr ysbryd glân? Mae'n anhygoel mae wedi dod fel bod e gyda ni drwy'r amser ac am byth. Dyna pam mae'r addewid sy'n cael ei roi i'r disgyblion, y comisiwn mawr, fyddai gyda chi yn wastad trwy'r amser i ddiwedd yr oes. Fyddai gyda chi, peidiwch â phoeni. Allwn ni fod yn sicr fod e gyda ni. A'r anogaeth felly yw, fel yn Galatiaid 5 fi'n credu yw rhodiwch yn yr ysbryd. Yn Saesneg, mae'n mynd mlaen i ddweud, i aros in step, keep in step with the Spirit. A mae'r gair groeg fyna, graidd y gair te, yn disgrifio fel marcho bron i instruction y capten. Dychmygwch hynny, bod chi'n marcho gyda instruction y capten. Chybod, os byddwch chi yn filwr, a chi wedi gweld felly mewn ffilms, mae'r capten, pwy bynnag sy'n siarad yn dweud left, right, chybod, fel yna, rhoi instructions neu halt neu beth bynnag yw a maen nhw'n dilyn y cyfarwyddiadau. Yr un math o ddarlun yw fyna. Mae gyda ni lais y capten, yr arglwydd, trwy ei ysbryd, ydyn ni'n marcho iddo fe. Ydyn ni'n cadw in step gyda fe. Lle mae yn ein harwain trwy y gair i ni'n mynd. Wrth iddo fe ddweithio ni, lle i fynd, sut i fyw, bod ni'n dilyn ei laisau. Mwyn i ni allu profi daioni Duw, mae rhaid i ni gadw in step gyda fe. Mae rhaid i ni gerdded gyda fe. Fel arall, i chi ddim yn mynd i brofi ffrwyth yr hyn mae'r arglwydd eisiau eich cyfer chi yn yr un ffordd. Felly gweddiwch y byddwn ni'n rhai sydd yn rhodio gam wrth gam gyda'r ysbryd. Rhodio gam wrth gam gyda'r ysbryd. Clod a mawl
iddo fe. Amen.